Ini rokok juga kelihatan deket sama muka. Gua closingnya nggak kelar. Jadi ntar dulu yang closing. Ayo dah, gua kasih waktu. Berhubung kita sama tamu, Bang, turun. Lagi deh. Abang baik, meskipun ini bukan hobi saya, setidaknya kita tahu. Itu. Jadi ketika orang ngobrol kita kagak Geblek. Ya. Rumahnya ya, rumahnya habis makan pisang nunggu hidung menunggu. Ngomong lengket. Kalau lagi nambah imun gitu kan. Ya ini apa lagi sih mau dipikirin? Ya apaan? Di negara udah ada presidennya. Ya iya, Menteri udah ada. udah biarin aja. Yang korupsi ada. Ya biarin ya gitu mah. Bagianin. Kita bagian tawa aja. Dari kita tahu juga harus senang. Ini orang kagak tahu kita tawa. Lagi kalau kita rajin tawa, tetangga kayak teman saudara ngeliat kita kagak kayak orang kagak punya duit. Bener bener nih, bener nih, bener nih. Asal orang kita kelihatan seneng gitu, pelaksanaan orang mah tahu-tahu datang punya duit. Nah, gua salah ada orang datang punya duit, gua ajak masuk ke dalam. Banyak ketawa lagi ya. Kagak lah. Gua bilang nangis aja barang gua. Gua ini tawa-tawa bukan tawa senang. Mikirin. Gitu ora. Kayak ora. Yang ngomong lah. Gak ngomong gua, Iya, gua takut jangan curhat. Ya, kita mau ngomongin apa? Lah, temen bicara yang satu ini daya tangkapnya aneh dia. Kita ngomong apa dan dibalik ngomong apa curhat jadi bang. Iya, Gitu. emang. Ngomong kayu dulu bang ya. Ngomong kayu dulu. Woi, Iya benar tadi bang, benar tuh bang. Ini. woi. Turun. Buset. Kucing garang malah lapar sampai kulit pisang dimakan. Woi, Noan. Kata orang mau beli pisang. Bang, turun. Hah? Jadi gini, ada li yang nanya ke gue li ya, bang, buat tekokak fans itu apa sebutannya sih bang? Menurut lu apa li? Oi, bisa deh. Nah. Cepet udah ngomong meler. Sebutan fans. Dan buat apaan? Tekokak. Apaan ya? Kita kan udah launching nih ya. Launching apaan? Ini kaosnya kaos tekokak nih. Udah punya, mau launching. Sekaligus launching. Launching lepas. Jadi boleh duduk lagi baik nih. Emang launching artinya apa? Ini nggak kelar-kelar kalau begini nih. Ditanya lu. Lah juga. Ini gua lagi ngomong dua-duanya nih. Launching kan artinya meluncurkan. Peluncuran. Peluncuran. Iya. Lah emang kaos diluncurin? Roket yang diluncurin. Kaos mau pakai wih. Ya nanti gue sama. Ya alhamdulillah namanya Tekokak udah punya kaos. Ya gitu ya namanya, dia coba ngomong dah. Aku salah lagi. Emang kapan benernya? Nama buat pennya Tekokak apaan ya? Yang enak. Gua mau kata Laskar Tekokak, tadi pada bawa bambu. Ya orang mau ngurak capi. Prajurit. Ya, jangan. Serdadu. Barisan. Barisan Tekokak. Tetep Tekokak mau baris. Lagi di pasar. Jadi jualin. Ah, Serdadu boleh. Tapi gue tadi jangan lu. Serdadu nih, dia kan serdadu. Nah, serangan duda dungu. Tapi dungu beda. Dungu sama geblek beda apa kagak, Bang? Sama. Iya, anunya apa sih namanya? Diksinya beda. Diksi. Diksi. Iya. Alhamdulillah. Bang, lu nggak masuk frame sini, Bang, ntar takut Beda nggak diksi? Agak. Sini, Bang. Mainan silat. Nggak masuk frame, takut disangka editnya. Gua kan yang deket-deket lu. Oh, Bang, kali ini Bang, di rumah gua. Deket sih deket, Bang, ini rokok kelihatan deket, Bang. Ini rokok kelihatan deket sama muka. Jadi ngapung dia. Jadi ngapung-ngapung. Gara-gara salah ngundang orang kan gua begini nih. Tutup aja yuk. Lu ntaran lagi. Nah itu kalau yang begini kalau orang mancing nih, Bang, tuh. Begini. Dia pulang ya, tadi dulu dikit lagi, yang gitu tuh. Oh, jadi dia selalu Itu semangat. Makanya dibilang punya tujuan yang pasti, semangat tinggi, sabarnya banyak. Entah kali dikit lagi, entah kali dikit lagi. Lah udah jam 5 ini, entah kali dikit lagi. Gitu aja terus. Sampai jam 5 subuh begitu. Dikit lagi, dikit lagi. Makanya kalau orang mancing kudu punya niat. Jadi gini balik lagi mancing lagi, Bang. Biarin dah. Kamu goblok lagi lu nih. Orang kudu punya niat. Kamu goblok lagi lu nih. Orang mancing kudu punya niat, Li. Lah iya, kalau kagak mah susah. Lah iya, niat mancing. Lah iya. Kalau kagak mau gimana? Oh, itu mancing. Lillahi ta'ala. Supaya mancing kita dapat redo. Gua dengerin lu. Bang, Iya, Ini tadi kan lagi dengerin aja. Ikan yang dapat berkah hasilnya begitu. Ya kalau udah redo mancing mah dapat apa ge? Nggak dapat moa, dapat lindung, dapat gaya, Dapat plastik. dapat plastik. Kalau sendal jepit putus. Sendal jepit. Ya apa baik, udah. Jangan kita kagak tahu kali di sendal jepitin nempel emas 2 kilo. Selalu begitu ya. Nggak bisa jadi. Makanya yang penting ngawa itu. Berarti kalau gitu gua harus belajar sama tukang pancing dong. Jangan juga, Li. Lu belajar di kampus aja kagak pintar gitu. Bagaimana belajar sama tukang pancing? Tanya lagi sama dia. Ada tukang pancing, ada tukang mancing. Nah, tuh. Nah. Tanya, Tanya. apa bedanya tukang pancing? Bedanya tukang pancing sama tukang mancing. Kalau tukang pancing kagak mancing, tukang mancing kagak jual pancing. Paham lah, Bang? Dah. Ya kan, udah emang jatahnya Susah. segitu. Emang udah jatah. Ya. Udah ada di bawah. Tutup aja dan ditutup. Ini kuat 3 bulan enggak. Ini 6 semester nih. Off dulu nih. Off dulu buat nyekolahin dia dulu. 6 semester gue jelasin. Orang kelar. Jadi cukup ini nih hari. Dia lagi puyeng kali ya. Udah musim hujan. Ini cemplakin orang. Jadi kristal. Puyeng makanya naik ubun-ubun. Gua mending, kenapa deh gua sabun cair. Pokoknya pantai panas nih. Udah pokoknya pantengin terus di Tekokak TV. Bakal muncul terus video-video baru yang bakal nemenin kita menghibur diri, nambah imun, ngelemesin imun. Iya, yang tadinya tegang, panasnya jadi kendor. Iya. Kan gitu. Gara-gara ketawa, melunturkan segala emosi, mendekatkan kita kepada ilahi. Iya. Penonton. Hei. Ya surak sampai bisa-bisan. Jadi begitu dah yang namanya. Tekokak, namanya temen kongko bari ngakak. Ya orang bisa ngakak ya pikirin dewek kenapa orang bisa. Sementara yang lain pada bisa. Ya. Orang yang kagak bisa, orang yang kagak bisa ngakak lantaran dua. Apa tuh? Gagu sama budek. Orang gagu udah mengakak bagaimana nih? Ya orang budek juga udah mengakak bagaimana didengar juga kagak. Ya, jadi begitu yang kagak bisa ngakak lantaran dua. Orang gagu sama orang budek. Ya gue mau bagaimana aja. Ya. Yang namanya orang istiar. Bantuin gue lah ngomong. Gue ada yang bantuin bisa. Ini orang geblek diem aja. Ya udah terusin aja, terusin. Ya, ini temenin sama yang begini nih, Ji. Saya takut ilmu saya luntur, hafalan saya hilang. Mendingan saya ngalah. Yang pasti mah terkadang kita harus jadi orang goblok. Jangan terlalu pintar mulu. Karena pintar kadang-kadang ngejelimet. Menjadi orang goblok biar lancar semuanya. Karena sesuatu harus kita bisa menggoblokkan diri, Li, biar lapang dada kita, Li. Jadi nggak ini mulu. Jadi gila itu tidak selamanya hina. Iya. Untuk menjadi seorang yang sangat dekat kepada Allah, kudu gila. Kudu begitu dulu. Jadi lempengan geblek mah bukan begitu. Geblek bawaan lahir. Udah gue potong panjang-panjangin sama dia. Jadi ya sekarang gini. Gue udah mau Nih. closing nih. Gua udah mau Pilihan hidup kan begini nih. Allah tidak pernah melarang kita untuk hidup miskin. Allah tidak pernah melarang kita hidup susah. Allah tidak pernah melarang kita buat kagak punya duit. Tapi Allah dan Rasulnya mewajibkan kita untuk belajar. Supaya apa? Artinya kita hidup jangan geblek. Kudu banyak belajar. Belajar apa deh ya? Apa baik, meskipun ini bukan hobi saya, setidaknya kita tahu. Gitu. Jadi ketika orang ngobrol kita kagak Geblek. Ya. Oke, akhir kalam, sampai ketemu lagi di pembahasan selanjutnya. Wow, sehat. Ada aja yang nengok. Alhamdulillah. Gue tegur. Kita kagak nengok, sangat sombong. Udah jadi artis ya nggak? Ini panjang lagi baik. Iya, gue udah menutup. Ini kalau di TV nih closing udah berapa anu ini berapa segmen? Orang-orang Waktu. Atau begini dong. Oh, gitu ya. Kan kita nggak punya FB. Lah kan harusnya di sini, Bang, katanya. Begini. Kalau begini ini apa pano? Lu baru ngomong, lu pada geblek semua. Kalau ada FB dikasih tulisan set 2 menit set closing gitu kan kita nggak punya. Jadi ya kan. Bang. Kenapa? Biarin aja, biarin. Lu kita belajar dulu. FB Ya udah, itu tutup. Kalau bahasa Tutup. TV-nya baik. Floor direction. Floor. Ya. Floor. Floor lantai. Tukang floor direction itu Floor lantai. mandor. Nanti. Floor lantai. Direction. Direction tukang nyuruh. Tukang nyuruh lantai berarti apa? Mandor. Floor lantai. Orang goblok. Nah, cocok. Orang goblok. Orang yang bisa disuruh, lantai disuruh. Ya, jadi goblok Ntar lagi. lo bikin potong Jadi goblok lagi nih. floor. Jadi goblok lagi. Jadi goblok lagi. Oke. Jadi goblok lagi. Ya tutup dah. Ya. Dan ini gue mau nutup, lu diem lu. Ya. Gua mau apa? Lu diem, gue mau nutup nih. Ya. Gue mau nutup ya. Ya, udah begini. Dan pasti gitu aja hari ini. Gua bro dari mancing yang gak tahu apa-apa banyak. Terserah lu mau dapat mau jangan nanggepin bagaimana, yang penting kita ketawa aja dulu. Hal pertama ketawa dan juga jangan lupa nih kaos tekokak TV nih ya. Produk siapa nih, Bang nih? Produk Republik Sablon. Republik Sablon. Nih, Sama yang ngasih makanan Bang Pandi Merdeka apa namanya? dia itu Umairanet. Umairanet. Oh iya nih, di sini ada Umairanet sama Republik Sablon. Nah, Republik Sablon ini tuh yang bagian kaos-kaosnya Umairanet tuh tau nggak? Yang FD kali ya, yang mandor. Dia ngetik-ngetik, Bang. Ngetik-ngetik. Katanya menutup. Dulu ngomong aja. Umairanet itu orang nggak yang tahu siapa, Umairanet itu apa. Ya, udah. Ya. Lu ngomong dah. Umairanet itu jasa pengetikan, buset dia bisa lebih dari 11 jari dia ngetiknya. Cepet. Dia bertempat tinggalnya di Poltangan nomor 26. Nanti juga ada dah. Minggu. Pasar Minggu dekat-dekat Jagakarsa. Bisa kayak gitu dah. Pokoknya nanti kita Kita stasiun. ya Jauh. Panjang Jauh, Bang. Kalau tangan mah ini masih Jagakarsa. Stasiun Pasar Minggu. Bener jauh, Tanjung Barat ya mah ini. Kayak kelar lagi gua mau closing tadi nih. Sekarang gua aja. Gua closing agak kelar. Gua closing agak kelar. Giliran lu yang closing. Ayo dah, gua kasih waktu. Berhubung kita sama tamu, agak sopan kalau kita yang nutup. Iya, kata keren. Ajak tuan rumahnya. Silakan tuan rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelar, kelar, kelar. Nah, udah jam berapa ini, eh?